Vl we Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shóngshø̀ng we pèmè nvng chv̀ngma shvngbe svng pà mvrá. Dèni rá tiqkvt nø vhǿm nø mvngūshì we tvrà yv́ng Katolik shvngø̀mré vdùng yv́ng upkv́ng we tvrà yv́ng Cardinals rì nø kadø í we svng rì í ma wa we svng svmaqcè tv̀n dønglv́m wàí. Shvràbìn koqkv́m pè mèpvng nø ana téwa vl we lónò rì nø Cardinals tø̄ rì íe. Ya Cardinals tø̄ rì nø shvradorì mvdv̀m téwa vháng we rì gø íe. Shvràbìn koqkv́m pèò mèpvng yv́ng vl we rì gø íe. Wa lòng svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Cardinals tø̄ rì nø angmaq nø shvradorì mungdv̀n vrv́m kèní shvradorì taqkèní shvràbìn koqkv́m pèí rvcá ngò nø dawøn zíò ana zíò vhǿ mò boy tiq lòng lónò rì íe. Angmaq nø Cardinals rì nø mungdv̀n vrv́m yv́ng vl we shvradorì vsvng dvciq angpv́npv̀n taqkèní shvradorì tungkìng laqyà màbúng we vsvng dvciq angpv́npv̀n taqkèní shvradorì vdùng taqkèní shvràbìn koqkv́m pèí rvcá ngò nø ana zí vhǿ mò rì svng Cardinals tø̄ rì íe. Wa we svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Inìnø ya Cardinals rì nø shvràbìn koqkv́m pè nvng tiqrá angmaq nø ya mungdv̀n vdùng yv́ng mungdv̀n vrv́m yv́ng vl we Katolik shvngø̀mré rì shvngbe nvng cing we upkv́ng we up we bv̀nlì rì yv́ng angmaq nø dvzaqshì we dvzømshú wáshì we bv̀nlì Cardinals rì gø íe. Angmaq nø shvrado shvràbìn koqkv́m pèí jø̀ngjǿng angmaq kaq rvcá ngò rì gø íe. Wervtnø yadø í we Cardinals rì nø shvràbìn koqkv́m pè tiq gǿgǿ nø wedø màvl we mèpvng shìá mì we mèpvng shvràbìn koqkv́m pè wáshìlv́m vsvng rì svng Cardinals rì vdùng taqkèní tiqkvt rá rvcá ngò rì gø íe. Wa lòng svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Ya Cardinals rì nø angmaq nø vni yong belaq rì kaq gwál nø mungdv̀n ya rvgaq vrv́m yv́ng mungdv̀n vrv́m yv́ng Cardinals rì shvngbe vní yá dv́ngte vl we íe. Inìnø Cardinals rì nø jø̀ngjǿng kadø í we tvrà yv́ng bv̀nlì wa ma wa we svng nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq Roman Curia tø̄ we ya Vatican, Roma myuq Vatican yv́ng vl we rung Katolik shvngø̀mré shvngbe nvng cing we rung taqnaq angpv́npv̀n v̄le. Wedø í we taqnaq vháng vtvng we taqnaq angpv́npv̀n yv́ng angmaq nø bv̀nlì rishì we rì gø íe. Nvmbat tiq nø Cardinals rì nø kadø í we bv̀nlì rì rì ma wa nø Vatican nø mungdv̀n tiqme í rvtnø ang nø dvgá mungdv̀n rì nvng vcøt vdwè wa we dv̀ndvmàn dv̀nyúng rì v̄le. Inìnø Cardinal rì kaq nø wedø í we dvgá mungdv̀n nvng cøt vdwè wa we dv̀nyúng dv̀n vmat mú wedø shvràbìn pèí angmaq svng dawøn zíò bv̀nlì zíò rì gø íe. Vrá nø nøngmaq Myenmung vdùng yv́ng gø Vatican dv̀nyúng wa we svng poq bǿ we íe. Weyv́ng Cardinal tiq gǿ nø bv̀nlì rishì we tvrà gø v̄le. Vrá nø yadø í we Katolik shvngø̀mré shvngbe nvng cing we vháng vtvng we rung taqnaq rì yv́ng angmaq nø bv̀nlì rishì we dvgvp kadø í we taqnaq rì yv́ng bv̀nlì rishì ma wa nø Katolik shvngø̀mré rì ó kv́mnøt tvrà doctrine and faith wa we kv́mnøt tvrà nvng cing we taqnaq vháng vtvng we taqnaq rì yv́ng Cardinal rì nø vgō wáshì nø ukvtaq wáshì nø bv̀nlì rishì we íe. Vrá nø Katolik shvngø̀mré rì shvngbe nvng cing we tvrà yv́ng angmaq ó noqguq we tvrà nvng cing we vháng vtvng we rung v̄le. Noqguq we tvrà gvray kaq kadø noqguq rà ma, misa wa we tvrà nø kadø í rà ma, sakramentu rì svng kadø wá rà ma wa we noqguq shvgo nò tvrà nvng cing we vháng vtvng we rung taqnaq yv́ng gø bv̀nlì rishì we tvrà íe. Vrá nø gvray dvbùshv̀ng mungkà dvshvngdvp wa nø taqnaq gø v̄le. Wedø í we vháng vtvng we taqnaq yv́ng gø Cardinal rì nø shvràbìn pèí wedø ana zíò nø dawøn zíò nø bv̀nlì rishì we rì gø íe. Mungdv̀n vrv́m yv́ng vl we Father rì nvng cing we priest clergy wa we rì nvng cing we tvrà yv́ng bv̀nlì rishì we gø v̄le. Vrá nø Catholic education wa we tvrà v̄le. Mungdv̀n ya rvgaq vrv́m yv́ng vl we Catholic rì ó ya paqzí nvng cing we bvnya yé nvng cing we college dègvdu angpv́npv̀n í we paqzí nvng cing we vháng vtvng we taqnaq rì yv́ng gø Cardinal rì nø bv̀nlì rishì we íe. Vrá nø mungdv̀n ya rvgaq vrv́m yv́ng vl we Catholic rì nvng cing we ya dvyáyé nvng cing we wùnjí taqnaq rì ukchoqyé yv́ng ukchoqyé nvng cing we taqnaq rì yv́ng gø vháng vtvng we bv̀nlì rung yv́ng ya Cardinal rì nø bv̀nlì rishì we rì íe. Vrá nø Catholic shvngø̀mré rì nvng dvgá shvngø̀mré nvng cing we cvtsv̀nyé nvng cing we yúng နိုင်ငံခြားရေး yúng wa we dø í we tvrà yv́ng gø vháng vtvng we rung yv́ng Cardinal rì nø bv̀nlì rishì nø yadø dvzømshú wáshì we tvrà íe. Vrá nø Vatican nø နိုင်ငံ tiqmé í rvtnø Vatican yv́ng vl we lutò nvng cing we rung rì taqnaq rì shvng shvngbe yv́ng gø Cardinal rì nø bv̀nlì rishì nø dvzømshú wáshì we rì gø íe. Vrá nø ya Cardinal rì nø wedø í we Roman Curia tø̄ we Catholic shvngø̀mré nvng ceng we vháng vtv̀ng we rung rì shvngbe vháng vtv̀ng we té vtv̀ng we taqnaq rì nø Vatican yv́ng vl we íe. Wedø Vatican yv́ng bv̀nlì zí màhǿmò bv̀nlì shvni shabìn koqkv́m bì bv̀nlì shvni mvzíò Cardinal rì gø v̄le. Wedø í we Cardinal rì nø vdè múng yv́ng vdè vl nø vdè mungdàn nvng ceng we tvrà yv́ng vgō wáshì nø bv̀nlì dvzømshú wáshì we íe. Wedø í we tvrà yv́ng nøngmaq Myen mungdàn vdùng yv́ng gø Cardinal Charles Bo gø v̄le. Àng nø Vatican yv́ng wedø bv̀nlì rishì we tvrà nø shvni mvvl nø vdè múng yv́ng shvradorì shvngø̀mrérì shvngbeò vgō wáshì nø dvzømshú wáshì we tvrà íe. Walòng svng shvlvzvl mvyǿng we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.